Bone, saluton. Kiel vi povas vidi, mi decidis rekomenci kun miaj armiloj, malgraŭ miaj duboj pri tio, ĉar, nu, kiel mi rimarkis lastfoje, mi ne faris tion lastfoje, kiam mi havis problemojn en iu nivelo. Kaj do pro tio mi sentas iom nejuste fari tion nun, sed, nu, se ne, mi ne plu verŝajne ĝojus la ludadon, kaj tio estas grava io, ke oni ĝoju kion oni ludas, ĉu ne? Do, mi kontrolu kion mi havis. Do, jen kion mi havis la unuan fojon, kiam mi eniris ĉi tiun nivelon. Ups. Estas pli ol mi havis iam ajn poste en ĉi tiu nivelo, mi kredas. Do espereble tio sufiĉos. Mi ne certas fakte, ĉar ankoraŭ la ludo, la mapo, la nivelo ŝajnas esti tre, ups, tre malfacila. Espereble ne tro. Mi kontrolu. Do, mi kredas, ke mi jam mortigis la diablojn. Do mi nun iru al la sagojonetoj, kaj mi pensas, ke mi volas provi venki ilin sen uzi ĉi tiujn aferojn, ĉu ne? Ĉar, nu, eble mi povas uzi unu libron, ĉar mi trovos duon poste. Sed mi ne volas uzi la ovon, ekzemple, ĉar mi pensas, ke mi bezonos tiun kontraŭ la ovaĉojn. Do mi uzos ĉi tiun. Oh, fek. Mi provu eviti la sagojn ĉi tiel. Fek. Bone, okej. Mi travivis. Apenaŭ, sed ja. Do nun, kaj mi havas pli-malpli duonon de mia vivo, fakte nun mi havas ĉion denove. Kaj mi supozas, ke mi nun simple devas provi la ceteron. Do mi esperas, ke fakte la ovo ja funkcias kontraŭ la ovaĉoj, la ovaĉegoj. Ovegaĉoj, nu. Ĉar fakte mi ne scias tion. Ĉar eble ili estas tro egaj monstroj, tro egaj malamikoj por tio, mi ne scias. Okej, mi simple devas provi. Ne, tute ne funkcias, okej. Do mi devas uzi, oh, jes, tiun. Kaj ĉi tiun. Espereble tio funkcios, sufiĉos. Oh, mi ne volas esti en la lavo dum mi batalas. Oh, fek! Do, ŝajne tiuj ankoraŭ trovas min. Tiuj kugloj, kiuj sekvas min de la viroj. Oh, tio estas ega problemo. Okej. Eble tiuj ne povas trafi min ĉi tie. Jes. Do, espereble nun mi povas simple mortigi la ovaĉojn antaŭ ol mi perdas la libron aŭ la travideblecon. Nu, la libro ja estis jam perdita, sed... Okej, tio estas unu ovaĉo. Mi ankoraŭ estas travidebla. Fek, kiu trafis min? Oh, mi denove estas videbla. Tio estas ega problemo. Ili devas tamen esti nun jam malfortaj. Nun restas unu, fakte. Mi devas provi venki ĝin. Jes! Okej, bone. Sed nun ankoraŭ la viroj estas problemaj. Oh, fek. Tre problemaj, fakte. Okej, mi restu ĉi tie iomete. Jen, mi pensas, ke mi devas uzi la alian libron kontraŭ ili. Ho, estas kugloj de... De kie vi venas? Ah, fek. Ho! Fakte, unu viro travidebla falis, aŭ io tia. Aŭ ili eble aperis iel, tiu virino kaj tiu viro, pro la morto de la ovaĉoj, mi ne certas. Sed tio estis la unua fojo, ke mi mortigis la ovaĉojn. Pardonon. Ups. Do, espereble tio signifas, ke mi estos pli sukcesa nun, okej. Ah, okej. Mi esperis, ke tiu alia diablo atingos tiun pafeman, sed ne. Bone. Mi simple provu denove. Eble jam estos ebla nun per la aferoj, kiujn mi havas, ĉar mi nun denove havas esperon post tiu preskaŭa sukceso, nu, post preskaŭ sukcesi lastfoje. Ups. Okej. Do, jen, denove mi venkis la diablojn, kaj mi supozas, ke mi faros same ol antaŭe kontraŭ... Nu, eble mi povas uzi la ovon fakte kontraŭ la sagojonetoj ĉi tie, ĉar, nu, tiu ne funkcias kontraŭ la ovaĉoj. Sed eble ja kontraŭ la viroj poste kaj aliaj monstroj. Kaj mi sukcesis iomete, fek, kontraŭ ĉi tiuj, do mi eble ne bezonas uzi ĝin, la ovon ĉi tie. Se mi povas bone eviti la sagojn ĉi tie. Fek, do ne tiel. Bone. Ja. Denove mi estas ĉi tie. Ah, mi ne ŝatas tion, ke la, fek, ke la viroj ĉiam reaperas ĉi tie. Mi volas simple sekurigi la lokojn, kiel mi jam rimarkis la unuan fojon, kiam mi eksciis, ke funkcias tiel ĉi tie. Okej, do, denove, jen ĉi tio, kaj ĉi tio, kaj mi devas fuĝi de la viroj. Aŭ. Ĉu la tornado? Aŭ, aŭ, aŭ. Tion mi ne rimarkis ĝustatempe. Do mi simple provu denove. Eble mi provu ne preni tiun sagilon ĝis mi uzis kelkajn sagojn, ĉar mi malŝparas kelkajn, mi kredas. Okej, tio ne estas bona. Ne. Okej. Ah, mi ne povas facile eviti kaj la sagojn kaj la kuglojn de la diabloj, kiuj atakas tro rapide. Ah. Nu, venu al mi. Kie vi estas? Jen. Okej. Mi kredas, ke mi tamen sufiĉe bone sukcesis. Mi havas iom malpli da vivo ol lastfoje nun, sed ne multe malpli. Do, espereble. Mi pensas, ke mi tamen povas provi daŭrigi. Kompreneble. Okej, tio sukcesis. Nun mi provu la alian preni. Fek. Tiu bombo estis en mia vojo. Mi provu, jes, detrui ĝin kaj ŝalti la ŝaltilon. Okej. Jes, do, kion mi faru? Eble mi provu unue venki la virojn iel. Do mi uzos ĉi tiun por esti espereble ne trafota. Kaj la ovon por kokigi ilin. Kaj poste, jes, poste mi povas provi venki la... Jen, ho, fakte, ĉu estas tamen la sama loko? Jes, ho, ili simple aperas el tiu loko. Do mi demandas min, ĉu tio signifas, ke ili daŭre reaperos, eĉ post tio, ĉar se ili estas liberaj kaj ili reaperas, tio estas ege granda problemo. Mi esperas, ke ne estas tiel.